Titoera nokuti paja mata panopa mwandone sano chipatala apa. Chipatala maona. Depo fuandi kuzoa kutumene kwa ndeu kuneno kankati. Kumene mwina makanjo yanso nthawi imene. Kumene kuli magrocery kumene ku mabala. Kumene kuli zambiri. Of course tikupita hapo tikuonesa ni Benison nyumba za anthu ma prominent personalities kumbe yatibana ida china loga kuno tikafika pakona paja mona Chembekezo motel imene janali ya Jacob Chembekezo amene anali ndithu akulu athu mbalaka muno amene masili yedu mukukula kwa basi anati pasa example mwina munamva za Chembekezo tateni pita tikaone and pomwe pene program ipitia pano tikoneseni ma building awiri ma prominent personalities nzika zimene feo tikamakula timaonera kuti siku lina na fence tizakhala ngati awo kunoko koma musanatero uyu akuyendetsa iwe so phiri wero kodi Olanda mina kutola pano akwaza kudaba rola amene mufanana naye chonchiyo ndindani young brother awuze yeah adama kuti ajimene so this is your firstborn? That's my firstborn. Okay. John What did I munaimba nyimbo kuti John mwana wanga hii nyimbo tu wakufana nazo bwana mimi mama kaya kundende iti John wake mwana kana tauza anala amene ati video mukakumbukira yes kana lika chichepere kana lika chichepere John mwakulatu wasona iwe John mena kaimba nyimbo imene ija iwo nkamba bwanyi mtima ukana utenga udindo meno ija it was challenging. It was challenging. Bambo wagu kanisa bwanyi mwana uvala basi eti uruna konsekera kuti uvale udindo Yes. Ko kaimba nyimbo imejo unkama ona bwanji bambo ali kundende Averos? Pano time pano unkamba bwanji John Nayo ufudo eti ntima umawa watu because it's more like I think losing somebody yes it was almost like that death chonch ntima umawawa Mr. Chimangwara Mbewe nditudi chabwe matsono paoneka kuti notu chidaka ngati chaonongeka zinachitika bwanji and building yakuno yokhayo poti inali ili under construction kodi onongeka ndi building nkati mumuli life ndithu okay ndithu fana kasi amena kutona pano akozimana ngati no kugamba za motero koma chintu choti chida kumuka ndiye muna ziko zakhala ngati tikangozungulira chionedwe basi nditudi okay koma ali moyo wa Chembekezo amina anatisiya anatisiya ndithu pakathawi zaka za mbuyomu okay ndithu amene akuyendesa okay ndiawo amene anali anthu oyambirira pakhanya business yes inu mukamaona tingati kuti amene no ankakupanga inspired amene wandamena mati inspired ndithu amene ndibala yawo okay kundedu kuti malumu mbali nayo chabwino maonatu ndikupira kuti anthu ena amene mukudzawo bwinobwino mbiri ya pano pa Balaka ena ndithu muli mwangananira muja muli mtali takukumbutsani mmene panali pa Chembekezo motel taima nikahe pang'ono building imene ili apai kwa anthu amene Mbalaka munanakhalamo imene opposite Chembekezo yes imene inali garage ya Aiginio amene anamwalira pakathawi feyo sinaone sonkomwe kwa maana wanalochuka Aiginio ndithu
anawo anangalipobe kapena no basi no pano vanatera tu anawo ndithu alipo apo ndi apo koma building khanga ndinayikulitsa kwa aloga chabu koma ndithu inali gaja yaiginiyo koma nozagaja zonse zinatha zinatha aboma kuchita renti ngati office ya agriculture imene nalino building ya Mr. Loga imene ndi building ya Loga mpaka pano komano I think akupangisa renti kuboma ndi chifayike pali mbendera ya boma pali mbendera ya boma ndi chabwino ndiye titi Alogawo atakali moyo sangata amene wali moyo koma ali ndi nyumba kunchewa makhalira kunchewa eten okay madi grambo podi kwathu kunoto tusafiji njinga mabaka atina kapasawa wadi se ukoneka ngati inake ndi akapasa nongo enda nawo pang'ono okay iyo imene ikuoneka kuti pali mbendera imene ndi mbendera ija ndiye muli agriculture mutakuona kuti Baraka district agriculture office ndi imene ija koma nyumba imene iyi ndi zaka zitina mangidwe imene taima kai pang'ono mpanga tione ndi akali koma ngoti nkuluyo akafuna kumanga sankamanga zamasere analibe nzake ndithu sipapita zaka kwa basi nyumba imene ndi zaka chifukwa ineyo ndimakumbukira kuti 1997 ndikuyamba zembani bandi imene atha zaka 20 yes nyumba inkuti itati akhala nthawi yayitalinso ilipo and ndinapanga po rent nthawi inake mmene tinachitapo operate from mmene titachoka kwa Haleluya kucha kwa kanthawi ndithu almost 1 year we operated from this now so na ama business Aloga kwa basi anali ama business komanso mukunda za manga amatito wezi oti muna kutheka so yawo yana kuchita okha muna wake it's very ayi anamangoka kumene anamangoka kumene okay manga zawo makaza dongosola kwambiri chabwino ndithu okay ndiye from here not so no ngondonetsano kutolomeka pano tingonkatiroza mwina ndi mwina chabwino mabuilding tingatene kuti no imene ndi highway ya utenito imene ndi I think highlights ya Baraka muno unsewa weni main road ya ene ya ucheni yes stadium ndi imene koma titakungoizungulira tikatukira uko chabwino stadium ndi imene pamene pakalero panali pa community center ground chabe chabwino mamwayi ndi chitukuko cha mataoni tinamanga stadium pamenepa okay I think zaka za 2001 2 okay pamene namangidwa sikale kwenikweni ayi pamenepa ndithu anthu akunoko amaona ndithu maule adziwa anoma aziwidwa chifukwa cha stadium imene chimene ndikufunsa zimene zinangasi anthu tikamachula magame ndikuma kamba za matimu akuluakulu ngati maulewo manomawa ndikumva kuti apita ku Baraka timango tangatuka ka ground kaje ngati mwina kapa primary school kenaka ndithu ndika proper stadium ndi malo ndi bwino holo imene iyi mukuona apa ndi community center hall imene takhala tikugwiritsa ntchito mwane kuti stadium ina pa community center building yake na center hall ina building hole nali imene ndikuona ndikuona dia manoma ite nyumba ya ujeni ya mini pasi yawo ite aye kulidi mpira kuoneka choncho nditudi ukakhala tsogoleri how do you handle and pafunika kuchita handle banja nthawi zambiri of course anyamata athu mwina kachizolezeka ngolowerera kuti tithandizane kanga chepe timwe fanta kodi pali picture imene anthu ali nayo akaona MP maganizo awo basi nthawi zonse anthu amaona drama komabe pa umunthu timayesesabe mwina kuwaziwisa kuti sichoncho nthawi imene tikakhale ndi khobiri titakugawana nawo fanta ndi chikhalidwe chathu nthawi imene simakobiri palibe aina kumvetsetsa momwe anadzolowera anthu udano akakhala nkena kake timagawana ndeti kawo zoti alero palibe amakhulupirira ndithu maona amati akafika amati amamba kukutama munthu mmakwana bwana ndiyo bwana wankulu kwambiri amati amangitsa amati aja tachoka ninu okay akuti ndinu wankulu ainati wankulu kuposa chayamba tikuti pana chayamba uchipose
akuti so wankulu kuposa aliyense musadiki region muno. Ukulu umene ngati ndamba kuposa chayamba ndiyeso munthu. Kumalero kulidi chafando kuona ndithu zosiyana zimene amachita. Zabwera noma ndikuti ndikuti zije ni zopasa chidwi kuti wawa akudziwa malonda. Hayi lero londa neso ndikwefa nawo. Wawa. Mulambe Motel. Okay. Iso ndi imodzi mwa ninganene kuti motel yoyambirira kuno kubalaka inali imeneyi. Weni yake amene anamanga motel imeneyi ndi Agencima. Kuja motel. Kuja connected to kuja uja wa muje. Kuja wa Blantyre. Yes. Blantyre. Amene uja. Agencima analimea masiku mbuyo wa Blantyre. Hai imeneyi ja. Anamanga kuja motel. Kuja Discovery Lodge kulionde imene pano ndi Hippo Lodge ja. Then anazamangano ku Blantyre kujano kuja so kuja ka hotel pia kuja hotel masiku anakulisa kwa mtu ina akakuti tapa pachikuenda nditu pachikuenda utindi motel obe mpaka na bana nditudi anthu amagona ndikumama azo taka kula ni drink omotimo tapanga lutsi andu olotaka kula mumwe mwawo je mwakujamo aisono mwakujamo kuti vuta koma noti kuleno nyamata uchetinkanena kuti David Ndalama amene amene kuti ana kumbira mchalicho amene jankachita operate mu shop iyo ya ndikana ndi yanywani ile hapa iyo imene jankapanga mabusiness yake mmene muja nditana ndina shop yake pala yake choncho iyi shop ile hapa kale nkachiro dengu la Terere inali shop yochuka kwambiri ndiye main shop ya Mbalaka mu dengu la Terere imene inene kala ndi mbiri yake tu mwino wako shop imene anka anamba ndi business yokulisa Terere kuchokera ku Shire North akabulisa Mbalaka muno Terere kodi ku Shire North kumachuka kumati ku Shire North unorth wake ndota kungoti I think ndimbe kuti chipejana na mtira classifying ngati Shire North koma ndi mbali yako kuno ndi njira yocho kupita ku Blantyre chifukwa tu Balaka yo wagumazana ndi Blantyre koma Shire North ali mu Balaka mamuno tikamapita ku chakutale uko kumapita ndithu palipena pake pamene anthu amapanga ulimi wambiri wonti wantirira nje nkulu uyu amakatenga Terere yake kumene kuja ndibwero mazakulisa musika mpaka nkulemera nkupanga rent shop imeneyi ndanangwelemba dengu la Terere. It was the most famous shop pano kunayabwera mbale wino wake ndi Malawi koma wa Burundian origin amene wachita develop ayi ndi tikukhala koma mkulu amene wadengu la Terere alipo be nayo sana amene walipo anakali moyo naosana disiyanso koma ndithu inakula business inakula ndithu nali shop ijo kuti kwinakuli kosi aliyense kunoka kubwera Balaka kuno kumati tikakula kwa dengu la Terere kwa basi ndizokazo kati banezi zijatu kuti ntazina mundu humble beginnings umakafika nawo kutali kwambiri inali shop ijo inali ese kuti munthu wachoka pa dengu uyu ngati bodza munthu couldn't believe chabwino anali mkulu wa afro yake oneka muno wa smart space makwiro ndikusoza anachoka musika uko kubwera ndikudzalowa mu shop amalizo kulisa Terere analo amene mupambo lokulisa no jeno merchandise mkulisa china chilicho mukati pasa chakumwa sineno komaliza tikaone no kusikako tikena kati bineno ku andiamo mwayiona tonkhaniyo pano ndi pa Balaka pamene ndithu tisaiwale ndikucheza ndi olemekezeka bambo Lucius Banda amene wa timadzowa kwambiri kuti soja pankhani ya zoyimbayimba koma lero sindikucheza nawo pankhani ya zoyimba mandafuna kuti ndithu atiuze iwo ngati nzika yakuno Balaka atifotokoze kuti kodi Balaka malo amene alofunika kumatchula anthu kumakumbukira mukakhala muli mtalimo mukuona pa television ino ya mibawa kumatide hawo kubalaka ndi ati ndiye atitengera malo mosiyanasiyana nate zoka pano akuti tikaone kunsika kumene ndithu munthu ochedwa dengu la Terere anachokerako atatakata anazapeza mpanda ndithu kuzaka ndi shop chachikulu chimene chinatchuka ndiye tikachoka pamenepo tikamalizire no ku
Andiamo campus. Andiamo campus idazabwera bwanja kuchedwa Andiamo campus. Andiamo ndiliula chi Italiana Chabwino kuti tieni. Okay. Let's go. That's right. Andiamo, let's go. Kwa Italiana amati andiamo la casa ndio kuti tieni kunyumba. Let's go kunyumba. Okay. Pajatu machibolobosha mangono. Andiamo timanena paja ndi pano. Anyamata aja atakula kuti nosangatheno kumakango imba bandija kumapita mmakwawo ayenera kukhala ndi chochita. Bambo aja nati anyamata aja nkwabweretsa kuno kuzayamba ngati cooperative society. Chimene ndimanena kuti anaganizira kwambiri. Atafika kuno anagawagawa. Kuno kunali popanda amene anali band leader wa bandi. Ndiye nyumba yake inali kumapitoko kumene no pano it is taken over by my brother here. Mwina ndi mukoza kudaba kuno kuti my brother here akunena olemekezeka Bambo Lucius Banda ndi ndani. Wamezi mafika tukulowa pajano tizokuti tikakafika kwa Andiamo tiye upitoka ona kosi ndine nimeso ndi title. Munama chita mboma mwezo kuteno munthu uli ndi udindo basi mpana kungoudula. Koma zotantha sakantu kena then mesa mndati kaona kosi ilo sadzione kuti munthu menda kundala la kosi chiwalo awanda kosi chiwalo ndithu adatchuka ndi nyimbo zambirimbiri nawonso kuimba komanso iwowa ubwino wake ndikuti background yawo ndi imene yokhayokhayi yakuchokera kuvukira kwa apo banda ndikumabwera anang'ono kuzafika pawawa ndiye nkona tinamwitana kuti akhale pamene pako kuti ndamene akuyang'anira kunoko tsopano masiku ano ndi pitirizano olemekezeka kosi tamutani ndikupatse nimoni ndiye tukulwana kuti mumavomera kuti akosi Demo. yes and demo udindo ukosi sabwe mwati ndi anagawagawa tereri nthawi imeneyo ndikakumbukira bwinobwino kuno kumakhala apo amene anali chimwene ineyo ndinali ndimo achifana nali ngati kanyamata kawo ka nyumba mwawo ndi ndimakhala mmene mukakatulutseka nyumbayi kumene magona ine magona nawo achimwene mmene nawo sanalasala kwatire ayiwono anapeza banja ali konkuno kuti banja namanga ndithu ali atafika kale kuno chabwino chonga nayo joda nyamata mwana kawo makana umene ngati ka chimwene chifana nali ndisanafike joti kukwatira kapena kukhala independent uko tinali ndi aluka chinkwakwa ankakhala mbali ya uko
iwo ankayang'anira kwenikweni munda wathu kumene kuja kuno kunali kulika famu ndithu kumene kuja panalinso wina apo timati Mtemangawo amene wamayang'ana za carpentry mechanics panali ndithu anyamata osiyanasiyana aliyense anali ndi kwake kumene amayang'anira at some point also cooperative which dana panga ya ma youth yo nalino kuti anyamataja amapangatu zintchito zosiyanasiyana ngati ma skills development kuli garaja mukuona magali moto alonga mbwe apa kuli kusomero kwa mapanga za timba chabwino kuli an agriculture side kumene kuli munda kuja there's even a fish pond there ndio kunalinso kuli cobra kupanga sapato kwa chita grow zina ndithu kuli school ya music sina zambiri zimene za kazi kubwera and zapa mamba kwambiri chifukwa even ma metal work amapangika omwe ndizo kuti equivalent to zimene zimachitika mwina kwa Constantine kuja kwa kulingo zina kwa Kato zimene zimachitika panopa ndiye zikadachitika beno zimene zikachitika ndithu panopa zimachitika ndithu oti gale moto yakuvutani kamiye akukonzerani muni ndi matabo mfuna mpalise alipo machinery na mechanics alipo police even ka ice cream matogula ice cream konkuno kungolero nanga sisande ndebe bani mulawa kosi ndithu but otherwise that's andiamo zinatha kuonjezera bwana kosi so piri muri pano unde inuno tamva kuti ndamwe mukangati mwalo mapazi amuntu wachikulire sa Paul Banda mukutani pano ifetu tindizo mwana siya akuluakuluwa still zimene alisira anatiphunzitsa ife tupitirizabe mmene mwamviraso kudika iti ndi music school paselipa nafenso tikusira ena oti tikachoka zinthu zikhazi zikupitirira kwambiri timangothokoza anthu amene akhangati anachoka koma amatithandizabe munzambiri ngati Dalawa ngakhalenso dala kuntunda kwa Paul Banda Charles Neda zambiri amathu mabwera panganizi ngati pena tulakutsa nchifukwa chake ifebe pano pati ndikampato kuna feso tuthandiza anzathu ena kuti adzapitirize Hallelujah band ndithu ikalalipo kwa basi nje ndimene no tikati mukutsogolera ndinu pano pa kutsogolera ndi posubiri ndiye mtsogoleri wa Hallelujah koma yeyo amakhala kunja ndi nyumba yake uko ine ndimakhala mu campus momo inu ndimungangania chanu ineyo nchinanga ndiye oti timathandizana ndiye nangasi anthu oti mukakhala kuti munalabandida mwasiya makhangata acheera ku ndi matho mathandizana ano exactly mena mathandizirawo ndimeso timamuthandiza subiri kuti ine ndili momuno awali kunja koma zithandizo zofanana sure ine maganizo ukosi ndi umene uyang'ana zimene ukosi komanso iwo ali amachita operate studio amene ndithu nyimbo zambiri zija zimamba kujambulidwa ndithu konkuno mwina pena makabalizira kwapo koma ndithu he's got an established studio ineyo nyimbo zingapo pakuti ndakamaza jambulisa konkuno kodi inu kuimba mwasiya munasiya kuimba ndikuimbabe nditu mama muzi kwa basi infakiti kuti tatenga nthawi tisana tutsa bamu koma nditu ndipo pano napita nyumba kwa akulu kumafoto kuzoti yayi pano pa tifuna tikonzeke nde muzichekere katundu uyu kuti anthu amulandire bwanji kuti zikhale zosangalatsa bwa anthu azambokiwala kutopa nyimbo munachoka nayo je kuti kunchewu kunkata panela afisa kunchewu mukira afisa kunchewu kaimanda kula afisa kunchewu sure kodi munachita kwaona afisa kunchewu afisa anooneke koma kuti nthawi manager nkuti kutachuka kuti pali afisa amene amazunza kwambiri mu ntcheu moja and after kukhalakhala kuona za nyimbo naona kuti paliso anthu ena azimayiwo amene amazunza kwa basi ngati mmene achitira afisi kuntunda yeru ndi basi nakangata panga kombaini sinala kwera ayi komabe sikuti munachita wako kutsakweni kwenifa sikuti mmene azimayi onse koma alipo ena azimayi amene amachita zinthu zanthu ngati reality we shouldn't run away from zimene zimachitika basi chabwino ndiye andiamo campus imeneyo mawano omaliza sopano mundu zotani olemekezeka chifukwa ndiona ngati no program athu inofika kumalechereche chifukwa ngakhala amene ali pano mmene ndafika no kwa andiamo campus akuzone Baraka ndatana nayo
mawano uno akhalota pakhanya Balaka ino one ngati MP komanso ngati amene mwakulira muno andiso anthu amene akutsaja mapazi anu. No, ifeyo ku Balaka timanyadira kwambiri chifukwa tinene zoona tinalibe china chimenetika na machula ngati chathu cha Balaka kupanda music. Nchifukwa chake timanyada ndithu kuti mukapita ku Mwanza mukaja Manatsi kumeneko Manajes, mukapita ku Mangochi mukabwera ndi Zambo. Amene amapita kulilongo mukabwera ndi chani mwina Ntedza bunda kuja Chinangwa Chinangwa Ntedza Chinangwa bunda kuja kumwe mukabwera kuno mwafika ku headquarters kwa nyimbo. Kunoko ndithu music inasintha nkhope ya Balaka mukuti muzaka 20 zapitazi ma missionaries kunoko andiamo inclusive akhalali the highest employers Balaka muno. Ichichi first machitengera padera timathokoza kwambiri kwa Ambuye Mulungu chifukwa cha chifundo chimenechi komanso Father Mario Pacific amene anazipereka kuyambisa zonsezi. Kuti pa chimuti achita retire ndakhala konkuno. Anachoka ku parish kuja ngati parish priest anakakana achita retire komano he now looks after the cooperative. Nyumba ni twili cha pafupi pompa kumene amakhalira ndithu. Ndolanda cha retire ma mathandizabe basi. Amathandizabe ndithu nanga si priest tusumachita kuti kupangira retire or even ma bishop ajakapuma. Sikuti amasiyo panga masi ya amapanga ndithu. Ndi udindo ndithu mpaka wamuyaya. Ndithu ndiye timathokoza amene kwa ineyo ndimanena kuti mwina kupanda Father Mario bwezi ntasoyesa ntenderezi koli. Chifukwa sindikuona chino nemene kanapanga kupatuka muno kuba mabanki ndizina zotero. Koma kanafuna mulemere basi. Kanafuna mulemere. Pokapo ndi singanola ndisauke. Kusauka ndi sinakufuni kwa mbendiri wang'ono. Ndi mukanapeza by enemies. Ikelakaka by the Bible of the bullet. Koma chuma chipezeka. Ndi bambo ndizathokoza kuti anakulondera njira yabwino da moyo kalabuno koma mpangeza music. So amene akukula Balaka muno, should they also have the same attitude by the Bible or the bullet? That's a very money must come. They follow the Bible. I just follow Bible. Ndizoteka muntu kuchita bwino without kupanga chimo ngati kupha anthu kapena kuba. Ineyo ndimakhulupirira kuti ndizoteka chifukwa ineyo ndinakwanisa kukhala ndi moyo wa comfortable kuzera mu hard work. Ndizoteka and anthu ambiri akamati kuba kachiketi kuti alemere ndimadabwa kuti ndi mmanjo yano bwanji ino chifukwa kukoma kwa chuma chili ngati siso umakoma ukamatsika ukamakwera pa chuma khala ninkhawa kuti sindigwa sono chuma chimakoma ukamaja after working so hard kumano kungotapa ano ndi kumanjo yano bwanji ndi chimodzimodzi kudya nyama yoipeza itafa yokha umakhankha wabii kuti sinajeta meki nditudi olemekezeka ine ndithokoze ndikhulupirira kuti tilovereso kwina kuchokera pa after andiyamo bodza ndithu mtima weni to surface nakatumanga andiyamo campus ndinakapeza cathedral ndimageza cathedral ndichichali chikulu cha nduzo ndi ya imagine very cathedral ndikanina taona zimene ndikuba palisho yena kuteka amene no anali mbuli ngati amene kataka chona chekulu alichiko chechika kukula kwa bio ndi ya cathedral akema ngaye ngono ndibata i parish ndakadzama ngano yakulu ndimati apanga cathedral yopitana ku cathedral yayi koma ndi mene tikuchita pano pa Bawa Television ine Wellington Kuntaja ndikukhulupirira kuti zimene nakutengerani masangala nazo ndipo mama kaino amene machokera ku Balaka ndakumbutsani malo siyana amene madusa momwe kodi kuli midzi kuti kuno kuli midzi ambiri kunoko muno mwaka mphawi chabwino amati kwa Beseleni komabe ndi chauluka village ikunkanigawida mizi tikamapitirira uko timakafika kuli vilivi twafika kulupanga basi kwakankau uko basi amene
Yeye nomachokera midzi imene madusa mmene mukumbutsana ino sabuli vilivi paka nkao lupanga nimata kati machokera mmene kuona ndi Bawa television kuti tukumbutseni kuti mukudutsa pa Andiamo campus tolinga cha programu imene paka na Mulungu amawa amene ndikutengeraniso kumalo ena khala mchelo Malaka wa you never know. Lero tili kuno Balaka mawa mwina khoza khala ndili kuzimba kubalachanda ndipo mimi ndikukufuna ko basi kumzimba kubalachanda zafika mene anaimba Daniel Kachamba kuti kubalachanda kunali akambuku osasimbika inu ndakaona bwana akambuku akanalipobe akapita kwa tingetandene ntayangwazi kale ndikhuye kuti pakatipa teno dzikola tuli ndithi yayi ndikusuntha pamoja mikango yose enatha abatibwera nzaona kuti chituko cha chizamu kudwazi cholinga cha program chimenecho ine Wellington Kuntaja malomwa olemekezeka uko abambo Lucius Banda ndiso acosti walo amene akuti akosa pa mapano kuti tizaona nasi sisi